Bonjour Coco. Bonjour Bernard. Bonjour Bernard. É sa va ? Sa va bien, Bernard. Té, zordi ou lé dan la kuizine alor ? Oui, an fin d'kont, le soir, kom i ariv la, kan va komans sérémoni vèr 4 èr, i vien touzour fé in té, in té indien, in chai, pou amoin, pou Réza, pou dé, troi manm, sa la gingn in ti té avan komansé, in ti pé lénèrzi, on va dir. Oui, mé di amoin, Coco, sé koi out rol o dépar, zordi, sé koi out rol ? Bin, isi, mi lé prézidan dopi 2001. Sa i fé ke, an tan ke prézidan, nou va dir ke mon rol, sé ke promié rol d'in prézidan, sé akèy demoun, sé d'èt le porte-parole de la chapelle. É osi, entre autres, avèk mon rol de prézidan, mi fé osi le prèt, sa fé ke mi fé sérémoni osi. I fé ke, an gro, sé sa, sé toultan, sé moin ki koz, an gro, sé moin ki le porte-parole de l'association. É mi fé sérémoni, é nou organiz in pé, nou organiz in pé la fèt, nou organiz in pé tout, an fin d'kont. Ma pa in rol prési, va dir, an fin d'kont, nou in ti pé partou, nou organiz in ti pé tout zafèr, an gro, pou sérémoni, pou an déor sérémoni é tout. É la, pandan la fèt Panjali la, out rol sé ésplik lé jan, ou fé la prièr, kosa ou fé, ou ? Bin, oui, pandan la fèt Panjali, sé sa. Akèy demoun touzour promié. É apré, fé sérémoni. É apré, le soir, an fin d'kont, kan sérémoni pa fini, nou fé in dèrnié sérémoni, i apèl sa Mahaputtagam Mahabaldon. Sé lir le Mahabaldon, le Mahabharata. É mi rakont in pé listoir du Mahabaldon. Donk sé sa out rol alor, in, zordi ? Sé sa, on va dir, mon rol prinsipal zordi, dan la fèt de Panjali, dan karèm marsh dan le fé, oui, sé in pé sa, oui. Dakor. Donk sé ou le prézidan, la, in ? Sé moin le prézidan de l'association, oui. Ah, ok, bin super sa. Mèrsi, Bernard. Sal, bonjour. Bonjour. Sal, sa poz aou in ti késtion. Oui. Sé koi, ou néna in rol dan la kour la, dan la kour du tanp la. Bin oui, sé koi out rol ? Néna bonpé travay pou fé. Oui. Le matin, i vien plis in pé zoignon, in pé lay. Non, mé out rol mèm isi mèm. Mon rol mèm isi, mi fé plato. Plato. Ésplik anou in ti kou koman i prépar plato. Nou mèt déza le plato, nou lav ali, nou ésuiy ali bien prop. Apré, nou mèt fèy fig dan le bon sans. Apré, nou mèt fèy bétèl, nou mèt grin pak, nou mèt larzan. Apré, nou mèt in banane, nou mèt in pom, in zoranz. Apré, si néna morso mélon, nou mèt mélon, tout le frui néna, nou mèt dési. É apré, néna oul pati, néna gram, néna manzé délé, néna payason. Mé kan nou la fine fé sa la, nou kouvèr, nou atann le tan pou nou mèt dovan Bondié. Dakor. Sé sa nout travay. Ah bin, super sa. Bin, mèrsi bien. Bin oui, sa mèm nout travay. Alexandre, bonjour, koman sa va ? Sa va. Ou la atann boir in té, kisa i prépar le té la pou ou la ? Ah, bin sa, pou ariv la bonèr pou gingn sa, si ou la ariv apré, ou gingn pi. Té sa, in moun la fé sa, doit in... Ah, bin sa, in moun la parti an Inde, li la aprann. Ah bon, alor ? Ah, dakor. Ouais, li la aprann. É li la amenn sa isi, bin, sa pran in ti zafèr la, sa apèl la. Ah, sa, le promié zafèr pou alé dedan mèm. Dakor. Konm in Bondié, sa. Alexandre, di amoin, ésplik amoin in ti kou, kan i fé, i prétan, kan i mèt in plato, sé pa i koz pa, sé pa i koz. Ésplik amoin in ti kou. Bin, normalman, kan ou prépar plato pou padèl, pou Bondié, ou doi pa koz dan plato. É ou doi fé bien le travay, mé i fo pétèt li an plas osi. I fo pa i mank rien dedan, parske bann gramoun laba, la banane, sra pa kontan, zot, si i mank in afèr. Ah bon, bann gramoun lé pa kontan, la ? Ah oui. Koman ou koné banna lé pa kontan ? Ah, bin, amoin mèm, mi san li. Ou san, la ? Ah oui, mi san li. Ah. É, ou demann, bin, si in moun i vien koz san ou, kan ou la atann prépar le plato. Bin, mi pas dan in koin, mi koz èk li. Dakor. É apré, mi arpran mon travay. É parèy, in sanblani i koz pa, alor ? Voilà. Dan in shapèl, kan koté Bondié, ou prépar in afèr pou Bondié, ou doi pa kozé. Apré, koz aou apré. Rakont out zistoir, rakont out zafèr, mé dedan le plato, i koz pa. Bonjour. Ah, koman i lé, ou lé bien ? Lé la mèm. Non, toultan mi lé la, nou, ou la, té, toultan mi té vé poz késtion la. Di té, in zour, fo mi demann, ah, sé koi son rol dan la kour la shapèl la ? Anfin, nou di la shapèl, in, parske kréol labitié di la shapèl, in. Bin, moin, mon rol dan la kour shapèl isi, bin, mi lé gardien kour. Bin, tout le lon lané la, bin, sé moin i okip la shapèl, i nétoy la kour, i ranz in pé a droit, a gosh, i mèt lord pou nou gingn 18 zour dan, bin, dan la propté, lé prop partou, lé, nou gingn bien akèy demoun. Sé super sa. Té, bin ouais, ou néna in gran rol kan mèm, in. Ah oui, sé in gran responsabilité. Eh, mé kan ou rouv la port la shapèl, koman i fé ? I rouv ali konmsa, koman i fé sa ? Non, bin, fo nou frap troi foi si la port, nou demann lotorizasion d'antré avan. Oui. Apré, kan nou la fé tok, tok troi foi la, nou rouv la port la shapèl. Apré, bin, nou mèt la shèn devan la zourné, bin, kan nou la pa sérémoni. Dakor. Apré, le soir, kan i ariv dan lèr 5 èr, koman nou tir la shèn partou, nou gingn fé sérémoni. Dakor, sa sé out rol alor, non, in ? Oui, sé mon rol isi. É si ou vé dir in ti nafèr, par égzanp, pou bann kamarad la, kosa ou pé dir azot zordi ? Kosa nou pé dir azot ? Kontinié konmsa, larg pa, nou mèm marmay la kour, nou mèm doi mèt sa anlèr. Ouais. Sé pa dot moun ayèr i mèt la shapèl anlèr pou nou, sé nou mèm doi mèt le tanp anlèr, ouais. Dakor. Ok, bin mèrsi, Noah. Mèrsi, au revoir. Michel, bonjour. Bonjour. Koman sa va ? É la, ou mèm ? Michel, sé bin, mi voi do fé la limé dan bourèt la. Eh bin, mi pans ke isi, ou néna in rol osi, konm tout banna, non ? Oui. In ? Nou marmay Prima mèm, marmay Michel. Prima, ouais, Michel. Kosa ou... Marmay Prima, ouais, oui. Tanbourié, in, tanbourié, d'lestan, prépar do fé, té la mèm mèm. In. Koné kan lèr pou larg lo son. Mé rapèl amoin, mont amoin la, ou èksplik amoin sé koi out rol. Ti tanbour, ti marmay Prima. Bon, matérièl pankor arivé, in. Pankor arivé, alor. Té la mèm mèm. Donk, out rol, sé tout ki di tanbour, tanbour, alor. Tanbour, morlon. Morlon. In ti pé bal. Dakor. Pantalon, tout. In. Mé èk la min, ou gingn fé anou in ti zès, in ti zafèr ? In ? In ti bagèt, tout, mé sintétik, in. Bon, ti kou bagèt a mision, in. Sé sa out rol, alor, in ? Sa, out rol, sa. Super, sa, Michel. À bientôt. À bientôt. Bonjour, Romain. Bonjour. Koman i lé, kosa i rakont, Romain ? Lé la, trankil. Té, ou néna la, lé gayar, sa, in ? Éséy, éséy, in ? Éséy. Ah, mi di aou, la, ay, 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 tro, lo sorti lé zoli. Mèrsi. É kosa mi di aou, la ? Oui. Zordi, la, sé la fèt Pandjali, la. Oui. Dakor, pandan 18 zour. Oui. Mé dopi ou vien sèt shapèl la, in, sé koi out obzèktif, out rol isi andan ? Bin, vé dir, ou pran in bon karèm, fé in bon marsh dann fé, mèt la min ansanm, é fé in bon nétoiyaz, konmsa, épi, konm anou, i fé 2 zan nou vien la, néna demoun, sé zot promié foi nou vien, i vien. Nou akèy azot. Konm amoin, ma ni lo promié zour, i akèy anou, konm prop fami, konm bann marmay la shapèl, la akèy amoin, bin, moin mèm, mi akèy bann demoun étranzé, tousala, é mèt azot alèz, konm la mèt amoin alèz. Biensir, voilà. Dakor. É ou zoué pa tanbour, ou zoué pa tanbour, ou zoué pa tanbour. Ou fé la prièr, alor ? Non, mé mi vé aprann, mé sa i pran pa mal de tan kan mèm. Avèk lo tan, ou va ni, non ? Voilà. Ti pé, ti pé. Ok, alor. É mèrsi, Romain. Mèrsi. Bonjour, Mathis. Bonjour, monsieur Bernard. Koman sa va ? Sa va bien, vous ? Ou lé bien ? Trankil. Oté, mé ouais, ouais, kèl tanbour, la. Dopi kèl az ou fé sa, ou ? Sé sa out rol isi, alor ? Dopi tan pti. Dopi tan pti mèm, kèl az ou lavé komans sa ? Mi rapèl pi. Mi rapèl pi osi, la. Donk, la, lontan, alor. É sa, sé out dada, sa ? Non. In ? Ou i èm sa, ou ? Ah, oui. Té, lé super, sa, moin, in ? Ébin, mèt in ti son, in ti son Kali pou nou, in. In ti son. Sa fé pèt mon tinpan semèn pasé, in. Ah, oui. Mé galé, té. In ? É, in zour, aprann amoin fé sa. Sé bon ? Sa aprann amoin, moin mèm, parske moin koné, mé ni lon la, ouais. Sé bon ? Ok, alor, bin, nou artrouv, lé bon ? Bonjour Dominique, bonjour Nathalie, bonjour Nadia. Bonjour, monsieur Bernard. Sa va ? Sa va bien, é vous ? Té, Kanal Austral, la, ni fé azot, demann, poz azot dé ti késtion. Ah, bin, sé bien sa. Konm néna bann mésyé toultan isi, néna tout, bin, zot néna lé dam osi. Sanz in ti pé. Sanz in ti pé. Bin oui. De tout fason, si na pa lé dam, la, bann mésyé isi, in. Ah non, la. Dakor ? Isi, nou lé bien akéyi. Donk, Donk, zordi, mi sa poz azot la késtion, sé koi zot rol dan la kour du tanp la ? Ben, nou, nout rol, ben voilà, sé le matin, kan nou travay pa, bien sir, de venir édé in ti pé la shapèl, préparé lé zépis, nou rann le sèrvis, koman, ah, lé légim, tousa, ben, nétoiyé le tanp kan i fo. Épi, ben, le soir, sak i vé aprann, ben, moin, mi lé an staz, voilà, on va dir sa konmsa, d'aprann a fèr, abiy shigam, é apré, abiy Bondié, voilà. Ah, ben oui, ben oui, é kan zot i abiy Bondié, koman i fé sa ? Ben, i di, té, ben, lé difisil, non ? Lé fasil, non, mé sé fasil. Non, o promié débi, lé in pé konplèks, in, voilà. Konm mi di aou, moin, mi lé an staz d'aprann, sé mon troizièm soir. Donk, ben voilà, é kan le Bondié la fini fé abiy shigam, voilà, é tousa la, ben, nou, avèk dot fidèl fi, dakor, ben, nou pran in sari ke nou pli, nou fé dé pli, dé pli, é apré, nou pas dan maré, apré, nou mèt sa sou le Bondié, é apré, ben voilà, nou mèt sa sou le Bondié. Plizièr étap a fèr. Ah, nou fé in pé tout, koi. Voilà, bien ouvèr lé pli, abiy Bondié, tousa, voilà. Ok, ben, lé bon, ben, mèrsi. Hein ? De rien. É super, Kanal Austral, hein. Mèrsi, mèrsi. Tou lé matin, mi rogard. Lé bon. Abone isi. Alé, au revoir, Bernard. Kanal Austral i fé azot in gro big up osi, hein. Gro big up. Mèrsi. Bonjour, Soupran. Bonjour, Bernard. Koman i lé, ou lé bien ? Oui, sa va, é ou ? Té, défoi mi vien la, mi voi tout pèrsone isi. Ma fine koz in pé avèk tout demoun. Oui. Mé ou, ma pankor koz ansanm. Mé té vé demann aou zordi, sé koi out rol dan la kour du tanp la ? Ben, moin, mon rol lé in pé polivalan. Ben, mi éséy de fèr in pé tout. Mi éséy délèg sirtou mon papa, ke la fine ariv in laz kanmèm. Ouais. É mi éséy, mi, apépré, mi fé la priyèr, mi prépar tout bann matérièl pou fé giyon, mi fé le giyon osi, mi aprann in pé koup zanimo, ben, mi fé in pé tout. Dakor, donk, ou, in zour, lé sir ke out papa sera kontan. Oui, ben, mi éspèr, mi fé tout pou ke li lé kontan. Ah ben, super sa. É si ou néna in ti mésaz pou dir dan la kour du tanp la, la. Ou na pa in mésaz pou dir a tout pèrsone ki vien la ? Ben, si, ben, déza ke tout le moun lé bienvenu isi dan le tanp é ke nou va touzour bien akèy azot isi. É out papa, ou na pa in mésaz dir ali ? Ah si, ben si, néna bonpé de shoz pou dir, mé nou poura pa dir tout. Mé an tou ka, sé in gran mèrsi ali de avoir amoin fé tousala. Dakor. Ok, ben mèrsi, hein. Ben mèrsi Kanal Austral osi. Alé, nou va. Alé, bonjour. Sa va ? Ben, sa va, ou mèm, Bernard ? Derrick, moin té vé poz aou in ti késtion. Sé koi out rol isi dan la kour du tanp ? Alor, mon rol isi dan la kour du tanp lé polivalan. Parske déza, mi pran osi tabalon é mi lé la osi pou kontribié o sérémoni, a la préparasion de sérémoni. É ansuit, mi lé osi kontribié apré sérémoni, tout sak i di abiy shigam, abiyaz Bondié along along. É, ben, mon rol isi, ben, mi pé dir in pé ke nou lé dan le mèm staff ke tout lé soupradien, adjoin dan lékip la shapèl. É ben, sé in rol trè inportan ke mi pran a kèr isi. Dakor, ok. É si ou néna in ti mésaz pou dir pou lé jan dan la shapèl ? Alor, ben, déza, mi lé trè kontan ke tout le moun soi la pou nou tout ansanm, nou fé in trè bon marsh dan le fé. É osi, mi émré bien osi remèrsié, ben, mon bann tonton Rézak é Reynaldo, é ainsi ke mon bann paran, pou ke zordi, ke mi lé isi o sin du tanp é ke mi néna se rol osi ke mi tien bonpé a kèr. Dakor. Mèrsi. Bonne journée. Bonjour Vincent. Bonjour. Sa va ? Sé koi out rol isi dan la kour du tanp la ? Ben, isi, mi lé vis-prézidan le tanp. Osi, mi okip tout sak i lé, ben, antretien, garnitir, mèm sérémoni, in pé tout, nou lé in pé toush a tout isi. Dakor. Voilà. É si ou néna in ti mésaz a dir ? Ben, mi néna in mésaz a dir a tout lé jenn Malbar La Rényon. Ben, ézit pa lans azot dan la relizion, mèt tout zot kèr, mèt azot a fon, va aport azot bonpé pou zot lavnir é pou prospèr azot osi. Voilà. Ok, mèrsi alor. Alé. Bonjour. Sa va ? Oui, sa va. Té, moin, mi zis poz in ti késtion. Mi koné sé ou le poto du tanp, hein, kèlkepar, hein ? Oui. É sé ou la mèt debout tousala. Oui. Dakor ? Oui. Donk, zordi, mi té demann aou, ben, normalman, konm, ou, sé koi out rol alor, isi ? Mon rol, sé sipèrvizé. Sipèrvizé, dakor. Ben. Donk, ou lé in sipèrvizèr alor ? Ben, sa va. Dakor. É ou rogard in ti pé tout, si le plato lé bien fé, tousala. Voilà, tout lé bien préparé pou sèrv bann Bondié la. Ah. Ouais. Apré ? Ben, apré. Rogard in ti pé bann zinvité, tousala, si la pa oubli rien dan plato, tousala, alor. Voilà, sé sa. Hein. É si ou néna in ti mésaz pou dir, par égzanp, a tout pèrsone i vien dan le tanp la, An profit de dir in mésaz a tout sé jan la. Bin, mi souèt azot la bienveni la, i vien la, i prospèr, sak i demann, Bondié i donn azot. Dakor. Konmsa, i vien toultan. Ah bin, lé bon sa. Oui. É apré, bin, in ti mésaz a tout ti zanfan, out fami, sa la ? Oui, mé ti zanfan, mé touzour, i pas avan tou. Oui. La, dan karèm, la, marsh dan fé. Ouais. Néna i sèrv Bondié, tousa, sé bien. Ah bin, super sa. Pou moin, papi lé trè, trè, trè kontan. Dakor, dakor. Donk, zordi, ou voi ke ou la atin lobzéktif. Voilà, mon objectif est atteint. Dakor, bin super sa, mésyé Karapay, mèrsi. Mèrsi.